Мемлекеттік рәміздер еліміздің нышаны. Осындай тақырыпта Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында мерекелік концерт өтті. Бір сағатқа созылған әдемі кешті тұрғындар тек әлеуметтік желіден тамашалады. Шара шымылдығын дала гүлі би мен жұлдыз би ансамблінің мың бұралған бишілері түрді. Ел тарихындағы елеулі сәттер, рәміздер бекітілген кездер туралы да кеш жүргізушілері мол мәлімет берді. Жүрек қылын шертер патриоттық аманат, құтты ұям, туған жер, Қазақстаным, елім менің әндері шырқалды. Әр қазақстандықтың елге деген сүйіспеншілігін арттыратын мереке осылай насихатталды.